Prutas! Bye-bye. Ano to? Enchant mango at ganda. Echam mango. Opo. Matamis? Hindi Matamis po, dilaw na po ang kulay. matamis? Magkano yung enchant mango po? 50 lang ang kilo. Okay lang. 2 pieces? Ah. 2 pieces. Magkano po? 20 lang po. 20 lang. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Prutas! Meron dalawa. Indian mango. 酸っぱくはない。甘くもない。なんとも言い難いね。何これ。